Ҫӗнӗ ӗмӗрти ашшӗ-амӑшӗ. Ҫакӑн пек ятпа ачасене психологи тата пур енлӗн пулӑшу кӳрекен центрта ятарлӑ проект хута кайнӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме грант пулӑшнӑ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшасси. 14 миллион тенкӗ грант укҫине специалистсене явӑҫтарма тата ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсене туянма тӑкакланӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ е ачасене усрава илнӗ ҫемьесене, сусӑр ачасене усракан ашшӗ-амӑшне пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Усрава ача илес текенсене е сусӑр ачасен ашшӗ-амӑшне пулӑшса пырса сӗнӳ-канашпа ҫыхӑну тытасси тата вӗсене аталантарма, ачисене аталантарма, ашшӗ-амӑшне пулӑшса пыма вӗсене условисем туса пырасси тата ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр, пирӗн ҫӗнӗ самана вӑл компьютер технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа та эпир ҫӗнӗ мелсемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Технологисем аталаннӑ тапхӑрта ашшӗ-амӑшӗпе специалистсем дистанцилле майпа та ҫыхӑну тытаяҫҫӗ. Пулӑшу ыйтакан ҫемьесем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене татса пама пултараҫҫӗ. Психологсемпе педагогсен те ӗҫтешсемпе канашлама май пур. Татьяна Родионова Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫитнӗ. Вӑл шкулта педагог-психолог пулса вӑй хурать. Вӗсен шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренекене пулӑшу кирлӗ-мӗн. Ҫак тӗллевпе вӗсем центра ҫитнӗ те. Ача программӑна осваивать туса илсе пыраймасть. Эпир ӑна валли кунта малашлӑхи программа разрабатывать тума килтӗмӗр. Консилиума килтӗмӗр. Эпир пулӑшу кӗтетпӗр. Пире мӗнле программӑпа вӗрентсе пымаллине малашне ачана, миҫемӗш ҫултаран тытса тӑмалла ачана и адаптированная программӑпа либо специальная индивидуальная программӑпа ӗҫлемеллине малашне пӗлесшӗн ҫавна. Ачалӑхра нимӗнле ӗҫ те, нимӗнле хуйхӑ та ҫук теҫҫӗ. Ачан та ӗҫ нумай-ҫке. Хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне тупмалла, ашшӗ-амӑшне юратма, хисеплеме вӗренмелле, ӑс пухмалла, ыррипе усалне уйӑрма пӗлмелле. Ҫак ӗҫре вара ашшӗ-амӑшӗ, ҫывӑх ҫыннисем ҫеҫ пулӑшайӗҫ. Аслисен йывӑрлӑхсем сиксе тухсан вара виҫҫӗмӗш ӗмӗрти ашшӗ-амӑшӗ проект пулӑшма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Борис Андреев.